Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفعه. Квекай нивай жуван стхадиз менфят гуз жедатӀа, хийир гуз жедатӀа, менфят гурай, хийир гурай. И гьадисда къалурзава хьи, мусурманди мусурмандиз анжах хийир гузвайди я. Ва и гьадисдиз кьиса авайди вичин, имам Муслима риваятнава. Са сагьабидиз акърабди, скорпионди кӀас гайи чӀавуз, са сагьабиди лагьана: يا رسول الله, за адаз рукъя ийидани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьа чӀавуз лагьана: квекай нивай жуван стхадиз хийир, менфят гуз жедатӀа, авурай лагьана. Вуч лагьана, за рукъя ийидан лагьайла, ая лагьана. Рукъя вуч я? Къуръандин аятрал, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрал ва суннада атанвай дуьайрал кӀелна уф гун, тазвай чкадиз уф гун. Ва им авун ихтияр авай кӀвалах я ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام авунвайди я, ва гьелбетда, идаз вичин шартӀар авайди я. Сад лагьайди, яни Къуръандин аятар, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар ва ачух-ашкар, гъавурда акьадай араб чӀалал дуьаяр, яни гьадисра атанвай, ва гьакӀни им себеб я, шифа гузвайди Аллагь я, и фикир хьун. Ва Къуръандин виридалай чӀехи сура Аль-Фатигьа сура я. Са сефер, вад сефер, ирид сефер кӀелуртӀани, Аятул Курси я, Къул гьу, яни Ихлас, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ва гьи сура кӀелайтӀани, гьи аятар кӀелайтӀани, месела, قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء, ва я маса аят, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ва гьакӀни суннада атанвай дуьаяр: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ибур гьар сад пуд сефер я. Ва я اللهم رب الناس أذهب عنه البأس, ва тазвай чкадал гъил эцигна пуд сефер бисмиллагь лагьана: أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Имам Муслима риваят авурвал. Яни мусурман къеледай килигна чир жедайбур. Рукъя Аллагь Тааладин изиндалди дава, дарман я сигьирдикай, бедендин тӀалар, руьгьдин тӀалар, вили ягъанвайди, гьашаратри, яни иланди, мурдарди кӀас ганвайди. Гьелбетда, мусурманди, яни экуьнахъ нянихъ, месела, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه пуд сефер дуьа эхирда кӀелзава, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Яни иланди, мурдарди кӀас гайитӀани, акърабди кӀас гайитӀани, гьашаратри кӀас гайитӀани, Аллагьдин изиндалди зарар жезвай туш, гьадисда атайвал. Яни им жедалди кӀелна кӀанзавайди я, Аятул Курси я. Яни жинерикай, шейтӀанрикай хуьн патал. КӀвализ хъфидайла, кӀваляй акъатурла, пекер алукӀдайла, пекер хтадайла, фу недайла, куьтягьурла, яни суннада атанвай зикрияр ийизвайди я. Ва гьакӀни виликай хуьдай дуьа, месела, اللهم إني أعيذه, месела, аялдиз кӀелзава. اللهم إني أعيذه بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Ибур гьадисра атанвайди, ибур Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичин хтулриз кӀелзавай тир, виликай хуьн патал. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди лагьайвал عليه الصلاة والسلام: العين حق, вилиян гьахъ я. Яни адаз таъсир авайди я, бедендиз таъсир жезвайди я, гьатта рекьин мумкин я. Гьадисда атайвал, вили ягъай инсан суруз аватун мумкин я, ва вили ягъай девени къажгъандиз. Ва гьакӀни эхирда, чан стха, зун насигьат я, стхаяр, са шей хьун кумазни кӀелзавай инсандикай къекъвезва, жагъурзава. Сад лагьай кӀелзавайди вун жув я, я стха. Жува кӀел ая, Аллагьдал таваккул ая, иман гъваш Къуръандин аятар кӀел ая ва, яни, давамлу яз дуьа ая Аллагь Тааладиз, жува а ийизвай кӀелунни акъвазармир Аллагь Таалади ви дуьа кьабулдалди, акъвазармир, давам ая. Аллагь Тааладин изиндалди сигьир, шейтӀанар а Къуръандин хура акъвазвай туш. Абурувай эх жезвай туш. Эгер вун мягькем хьана Аллагь Тааладал, иман мягькемарна, таваккул авуртӀа. Аллагьдивай за тӀалабзава, чун, мусурманар, писвиликай, сигьирбазрин сигьирдикай, шардикай, шейтӀанрикай хуьн. Амин. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз чаз ихьтин себебар ганвай.